Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Maka terbahagilah 50 aqaid ini dengan dua bahagian. Bermula 28 aqaid, garisi 28. 28 aqaid lazim masuk kepada istighnaihi ta'ala an kulli ma siwah. Jadi 50 aqaidul iman. Mudahan 50 itu jangan kurang, amin. Jadi 50 aqaidul iman wajib kita tanam di hati. Nggih, wajib. Kada boleh sebuting kurang, kada boleh. Jadi 50 aqaidul iman tu wajib ditanam. Oleh karena itu ada ngaran kitab Matan Khamsuna Aqidatan. Itu kitab tauhid tuh. Gitu. Kalau kita kan tulisannya anu kitab sifat 20 jar. Ya lah. Sebenarnya kita ahli sunnah wal jamaah ada lagi ngaran kitabnya 50 aqaidul iman. Bahasa Arabnya aqidah, khamsuna aqidatan, 50 aqaidul iman. Jadi belajar sifat 20, inggih pun. Belajar 50 aqaidul iman, inggih pun. Paham lah? Nah, dintata. Atau belajar makna la ilaha illallah, inggih pun. Sunyaan sama. Jadi sifat 20, makna la ilaha illallah, atau 50 aqaidul iman. Seberataan bujur aja. Itu 50. Cuma guru, mengapa 50 aqaidul iman? Nah, itu ada namanya sirrul adadi namanya. Sir itu rahasia, adad itu bilangan. Jadi 50 aqaidul iman nang tacabur di dalam la ilaha illallah. Oleh karena itu la ilaha illallah itu khafiful fil lisan, cuma tsaqilun fil mizan. La ilaha illallah tu ringan di muntung, cuma berat di timbangan. Berat di timbangan. Inta. Mudahan muntung kita katuju mengata la ilaha illallah. Itu, la ilaha illallah. Napakah? La ilaha illallah. Inta. Atau meitihi TV, katuju banget meitihi berita. Ya Allah. Inta. Jadi banyaki la ilaha illallah. Nah, sama itu. Jadi la ilaha illallah itu ringan banget di muntung, cuma di dacing berat. Mengapa gerang? 50 buntungnya isinya. Nang kaya sorban ni jua ai ringan. Cuma dihamputakan ke urang, raum. Bingung urang, jar urang apa guru bacaannya? Kadada bacaannya sidin. Ah, itu raum urang. Sakalinya dacing sakilo sakalinya. Bajarat di sorban. Nyata ai raum urang. Sangkaan ada bacaan barat tu ada. Gitu. Nah, itu tuh. Jadi guru ni cocok kalau ka hilir basorban sidin. Dacing sakilo sakalinya ada. Nah, itu. Jadi la ilaha illallah tu khafifun fil lisan, tsaqilun fil mizan. Kenapa gerang? 50 isinya la ilaha illallah tu. Jadi kada aneh di dalam kitab Dasuki, la ilaha illallah min asmail husna. La ilaha illallah tu termasuk asmaul husna, termasuk doa mustajabat. Pian nang tuha-tuha ni kira-kira kalau mendengar urang bahari itu pantun ya kayaknya. Cuma ujungnya itu nah. Iya kalo, pur sindapur jar, kaladi beguyangan, aku bepupur si Ahmad karindangan. Berkat la ilaha illallah. La ilaha illallahnya tuh lain pur sindapurnya lain. La ilaha illallah tuh asmaul a'zam. Buka kitab Dasuki, ulun gin imbah tabaca, oh ngini kah urang bahari. Itu minta. Jadi urang bahari itu la ilaha illallah. Ja pian. Handak baranak itu jua ada jadi pantun orang bahari tu lah. Sangkalang-sangkaling, tampurung bulu-bulu, tahalang tapaling, tujuh lurung dahulu. Berkat la ilaha illallah. Han, la ilaha illallahnya tu pang digarisi urang. Bujur ai nang sangkalang-sangkaling. Inta. Urang bahari tu lah. Ada lagi urang bahari tu, maras Allah, maras Muhammad, maraslah sakalian urang lawan aku, jar. Nggih, seperti anak kerbau lawan ibunya, berkat la ilaha illallah. Dintu ditiup ka banyu, hulu hilir maras lawan saurang. Gitu ta. Beri duit aja ta. Tu urang bahari ta. La ilaha illallahnya tu nang digarisi urang bahari. Ha, nintu. Jadi, oh, la ilaha illallah tu sakalinya mengandung 50 aqaidul iman. Apa guru sirrul adadinya? Ternyata 50 itu, munnya kita kurangi nol, berapa? Lima. Rukun Islam berapa rukun Islam? Lima. Rukun Islam tu lima. Munnya kita tambah nol, tabulik pulang 50. Ya, nang 50 aqaidul iman. Ya kalo, sembahyang sehari semalaman berapa waktu? Lima waktu. Han, bulik pulang ka lima. Sebenarnya lima waktu itu sebelum dikurang berapa asal? 50. Oleh karena itu di dalam kitab As-Shalatu Kal Imani, jar. Sembahyang itu mirip iman. Paham? Sembahyang tu mirip iman. Sembahyang tu mirip iman. Oleh karena itu di dalam kitab fikih, sembahyang itu kada boleh digantungakan nang kaya apa iman. Mirip iman, Bang. Contoh iman dulu. Contoh musyabah bih. Hanyar musyabah. Sama ini. Seandainya, nggih, seandainya jaka, atau bulik pulang ke jaka. Jaka matian sudah. Jaka sombong, jaka tingkir, jaka taruk. Nang hidup tu Jakaria aja. Gitu ta. Jaka, inggih, Agnes Monica, tahu Agnes? Ginta. Agnes Monica tu nah, inggih, menawari aku, handakkah lawan aku? Belum kawin belum tah? Nah, ninta, cuma syaratnya sebuting. Masuk agama Kristen, masuk agama kafir. Aku hakun. Aku hakun. Hari itu kafir. Paham pian? Kada kawa di apa? Kada kawa digegantungakan, kada kawa. Iman kada kawa digegantungakan. Seandainya tu nah, Agnes Monica menawari aku jadi laki inya, cuma syaratnya kafir, aku siap bakafir. Hari itu kafir. Sekalipun Agnesnya kada tahu di saurang. Dimapa kada tahu, nyata banget kada tahu. Nang beucap nih jauh banget lawan Jakarta. Dari Jakarta naik pesawat ka Nur Samsudin, Samsudinur. Dari Samsudinur naik taksi kol ke Hulu Sungai. Sampai ke Hulu Sungai, bakujik bakandaraan. Jauh lo tah? Sampai bakujik bakandaraan, naik jukung. Bakapal pulang, berarti Padang Sungai. Sampai bejukung, bahayau pulang. Bejalan. Tahu jua bahayau. Bejalan pulang masuk berapa pal masuk ke dalam. Hanyar ada banua. Nah, nang itu nang beucap, hari itu kafir. Urang nang diudik situ ta. Diunjut situ ta. Mudahan paham. Iman kada kawa digantungakan. Dintu jua sembahyang. Sembahyang sama. Allahu Akbar. Beucap di hati ja, kada di muntung. Nggih, aku munnya hujan, baampih sembahyang. Tatapasan di luar. Ujar nang bebinian nah. Nggih, aku baampih sembahyang, mun lakiku datang, maras inya lawas di luar. Biar kada hujan, biar belum datang laki, tatap batal. Kada kawa sembahyang di apa? Digantungakan kada kawa. Mudahan paham, insya Allah. Kada kawa digagantungakan sembahyang. Sekalipun kada hujan, tatap batal. Gintu jua iman. 50 tambah nol sebiji, 500. Ulun ada beisi kitab di rumah, susunan urang Tarim, urang Hadramaut. Ngaran kitabnya 500 Sunat-Sunat Sembahyang. Jadi kita sembahyang tu tagawi 500 sunat sembahyang. Ayo kada gagampangan, 500. Han. Mudahan paham insyaallah. Amin ya Allah. Nah, ditata 50 akaidul. Nah, ternyata 50 akaidul iman itu jar bagi dua. Bagi dua. Napa? Yang pertama 28. Sudahlah tadi lah. 28 itu jar masuk pada istighnaihi ta'ala an kulli ma siwah. Ya kah? An kulli ma siwah. An kulli ma siwah. Berarti 50 potong 28 berapa? Jagai 22 lah. Coba kita lihat sambungannya. Dan 22, sudah ada lah 22. Garisi pang 22, berarti sisa kalo tah? Kan 50 potong 28. 22 lazim masuk pada iftikar kulli ma adahu ilaihi subhanahu wa ta'ala. Berarti kalau kita jumlah 28 tambah 22, 50 akaidul iman. Nah, ditata. Jadi sama itu dulu anu caranya lah. Jadi ada 28, ada ki 28. Ada 22, gabungakan 50. 50 itu tacabur di mana tadi? Di dalam la ilaha illallah. Nah, kita itihi di sebelah kena ada. Sebagaimana lagi akan datang jar yang tersebut di belakang ini dengan 25 akaid. Guru, di mana ulihi 25? Pulang. Kita jingok ke belakang ya. Ke belakang, kada ke belakang, kada ke muka, ke muka. Halaman 10. Adalah halaman 10. Halaman 10 yang bulatan nang di tangah-tangah tu berapa biji? Satu, dua, tiga, lain paling tangah, lain. Yang kiri kanan, wujud, kidam, baka, mukhalafah, satu, dua, tiga, ampat, lima, anam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11. Ke bawah. 11, 12, 13, 14. Andaki 14. Di mustaghniyun an kulli ma siwa 14. Di sebelah pulang. Wahdaniyat adalah wahdaniyat. Kudrat iradat. Satu, dua, tiga, ampat, lima, anam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11. 11 tambah 14. Oi. Berapa tadi? 14 tambah 11. 11 jar. Berapa tadi teh? Iya, 11 lah. 14 tambah 11, 25. 25 itu lalawanannya mustahil. Satu, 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 satu. Dua kali 25, tabulik pulang 50. Inta. Anu, kayaknya sama itu tah. Anu, sekali lagi lah, nah, anu, kita anyaki, kita anyak, anyak. Anyak kah bahasa Banjar? Anyak. 50 akaidul iman wajib kita tanam di dalam hati. Sudah, sudah paham? Nah, 50 itu bagi dua. Paham? Ada makna istighna, ada makna iftikar. Istighna sugih, iftikar berhajat. Paham? Nah, si istighna, si istighna itu mengandung 28. Ya kalo buntung. Berarti munnya istighna 28, 50 potong 28, 22. Berarti ibtikarnya berapa? 22. Sudah paham? Nah, kemudian ujar musannif pulang, di istighna itu kaina ada berapa tadi? Nya jumlahnya salawi itu 11 kah? 14, 14. 14 di sebelah di ibtikar 11. 11 tambah 14, 25. 25 kali 2. Kan ada wajib, ada mustahil, ada wajib, ada mustahil, ada wajib, ada mustahil. Berarti berapa? Tabulik ai pulang 50 aqaidul iman. Gitu. Ya sama aja. Sama aja, dia buliknya ke situ jua. Buliknya ke 50 aqaidul iman. Mudahan paham insyaallah. Nah, kita lihat sambungannya. Lah, kena pian bingung di mana ulihi 25. 25 tuh kada ngalih kada di ibtikarnya, salah, di istighnanya 14, di ibtikarnya 11. Jadi 14 lawan 11 jumlahnya 25 kali 2, 50 pulang sama itu. Nah, terus sambungannya. Gitu. Mengaji ini tetap. Jadi guru tuh rajin munnya mau sampai talu kalinya, talu kali aja. Sampai talu kali aja, munnya sampai talu kali itu gurunya nang bawaswis. Maulangnya tuh nah sampai inggan tiga kali. Nah, kaya Sayyidina Jibril, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq," meragap Nabi Muhammad tuh sampai tiga kali sama itu. Jadi munnya sudah tiga kali itu kada usah diulang kali keempat. Munnya kali keempat diulang itu gurunya nang bawaswis. Murid tuh rasa paham, rasa kada. Nah, itu tuh. Nah, kemudian pulang sambungannya 25, maka bersama apa tuh? Bersama-sama lawannya. Lawannya tuh ya mustahil. Karena salawi kali dua. Yang tiada tertulis di sini menjadi sekalian itu 50 aqaid. Maka sekalian itu di dalam makna la mustaghniyan an kulli ma siwah wa muftaqiran ilaihi kullu ma ada illallah. Yakni sebelah halaman 10. Yakni dengan wujudnya 11 sifat itu bagi Allah Ta'ala, yaitu sifat yang akan tersebut di bawah ini. Sifat wajib dulu 11. Coba pian jingok di mustaghniyan yang wujud, qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, sama, basar, kalam, sami'un, basirun, mutakalimun, berapa buting tah? Tiga di atas, empat di tengah, empat di bawah. 11. Itu sifat wajib. Tanazzuhu jangan dihitung dulu. Paham ya lah? Berarti 11 kali 2. Berapa? 22. Nah, 22. Di bawahnya nang bulat gonal-gonal tuh ada kalau tiga buting. Iyalah, tiga buting. Tiga buting berarti tiga buting kali dua, enam. Enam tambah 22, 28. Ada kalau 28 tadi. Nah, ditata. Anu mun kada paham lah, kena betakun ke sebelah kawan. Soalnya kawan di sebelah kada paham jua. Betakun pulang ke sebelah. Sekalinya sama sebarisan. Inta. Mudahan diberi Tuhan paham. Amin. Gitu ta. Ulun guru paham kada paham, inggih, yang penting unggut-unggut ja. Ayalah, menghormati guru berarti. Nah, dinta. Nah, kemudian pulang sambungan, yakni dan wujub 11 itu bagi Allah Ta'ala itu sifat yang akan tersebut di bawah ini, serta mustahil pada lawanannya. Berarti 11 tambah 11 kali 2, 11 kali 2. Demikian pula dengan wujubnya tanazzuhu. Ada kalau yang bulat ganal. Ta'ala anil agrad, beserta mustahil padanya lawannya. Demikian pula dengan keharusan bagi membawa segala mungkin. Ada kalo bulat nang nomor 2 di tangah. Dan mustahil wajib atasnya beserta pula dengan wajib bagi si mumkin tiada memberi bekas. Ada kalo nomor 3 bulat. Nomor 3 bulat nang masih di pemulaan. Inta. Adalah la ta'sira li syai'in minal kainat. Nah, itu tuh nang disambat musanib ta, nang bulat-bulat ta. Untung Habib Usman Batawi ni maulah apa? Ini apa ngarannya yang bepanah-panah ni apa? Skema. Skema, dintu skema. Pundukan ulun jujur pribadi, ulun maajar di sekolahan, hampir-hampir metode ulun pakai panah. Pakai apa ini? Itu pakai skema, panah tiga, panah dua, panah. Apalagi belajar maajar mantik tuh kada kawa kada dipapanahakan. Munnya kita nang hihirangan tunggal, merasa besamut utak. Kada tuh bujur. Mudil apa yo? Mudil metode mengajar tuh murid lambat paham. Intinya dasar kaya itu kayaknya. Jadi kaya perasaan ulun nang kita nang utak tumpul nih, nang pambabal nih. Sekalipun itu nahu, sekalipun itu saraf, sekalipun itu mantik, sekalipun itu balaghah, sekalipun itu fikih, ulun paling senang becurit, apa ngarannya tadi? Bepanah-panah, besekima. Pas jua kah besakima tuh bacaannya. Itu, ha, sekima itulah. Itu tuh, inggih punya sama itulah. Nah, sudah. Jadi itu untung ada ngintu, kadada ngintu taliur pian. Tuh lihat di bawah, bulat-bulat tuh. Tuh tadi panah ngarannya. Gitu tuh. Ulun katuju memanah tuh tafaulan. Mudahan panah ilmu tuh sampai ke hati murid. Iyalah, inta. Cuma ada ulun dulu waktu mengaji, nggih, pas takana tadudi duduk di pelataran tuh nah, parak sandal. Rupanya santri ini memakai sandal Nippon, sandal gabin. Ulun lihat anu bepanah, panahnya sebuting, cuma amurnya tiga. Bah, jar ulun baung ini nih. Macam-macam santri, santri kawin aja belum, tiga sudah panahnya. Gitu. Jadi panah memanah itu ulun paling senang maajar karena kayaknya metode itu lebih cepat paham di utak murid. Nah, jadi sekali lagi, jadi Habib Usman Batawi, mengapa ada bulat-bulat panah-panah? Itu termasuk metode supaya murid yang belajar sifat 20 paham. Mudahan paham, insya Allah. Nah, sudah. Nah, kemudian pulang sambungannya, serta mustahil pada lawannya. Demikian pula wujub tanazzuhu ta'ala anil aghrad, itu bulat satu paling bawah, beserta mustahil padanya. Lawannya demikian pula dengan keharusan baginya membuat segala mungkin dan mustahil wajib atasnya, beserta pula dengan wujub bagi si mungkin tiada memberi bekas dengan kuatnya dan mustahil padanya memberi bekas itu pada dengan demikian itu 28 akaid. 28 kala? 28 kala? Di Istighna. Nah, dinta. Apalagi sambungnya ta? Dapat apa? Dapat kenyataan kayanya Tuhan Azza wa Jalla daripada lainnya. Sebuting dulu. Dan demikian pula dengan wujub sembilan sifat bagi Allah. Itu sembilan sifat lah. Mulai apa tah? Mulai wahdaniyat. Cobaan pang. Di atas berapa anunya, bulatnya? Tiga. Di tangah? Tiga. Di bawah? Tiga. Tiga kali tiga. Nah, sembilan. Di 11, di bawah sebelah 11, di sebelahnya sembilan. Cuma ingatakanlah, sembilan tuh kali dua lawan mustahil. Paham, Mandi Roland? Berarti sembilan kali dua, hah? 18. Tambah dua kali dua, empat. Empat tambah 18, iyalah 22 sisa. Nah, tabawa bulik ngarannya. Munnya paham tuh tabawa bulik. Bagi Allah Ta'ala akan tersebut di bawah ini, beserta mustahil padanya segala lawannya, serta beserta wajib. Apa tuh? Hadis sekalian alam. Adalah yang dua buting bulat di bawah? Adalah? Adalah? Anu hudusul alam bi asrih jar. Nah, itu ta. Nah, jadi ujar sidin pulang betambah pulang. Betambah baharu. Baharu, baharu. Makanya tadi bacaan ulang. Beserta wajib hadis. Hadis itu ya baharu sekalian alam dan mustahil kidam beserta wajib bagi mungkin tiada memberi bekas dengan tabiatnya, kurung yang nomor 2, dan mustahil padanya memberi bekas, maka dengan 22, garis simpang 22, 22 akaid ini dapat kenyataan bahwa tiap-tiap lain daripada Allah Ta'ala berkehendak kepada Allah sebagaimana teratur. Teratur sekalian itu di bawah ini. Nah, coba kita lihat. Yang pertama, mustaghniyun an kulli ma siwah, kaya Allah Ta'ala daripada tiap-tiap lainnya. Jadi ingatakan, munnya ka Tuhan namanya taraki. Nya ada taraki, ada tanazul. Taraki itu naik. Jadi munnya taraki naik, naik tuh ke Tuhan. Hubungan kita dengan Allah tuh naik namanya. Gitu ta. Jadi hidup ini munnya rancak menghadap Tuhan berarti naik. Gitu ta. Surga di mana? Di atas, di bawah? Di atas. Mudahan surga berataan. Rancak-rancak kaya menghadap Tuhan. Atau namanya taraki namanya. Jadi lawan Tuhan itu mustagni an kulli ma siwah. Kaya Allah daripada tiap-tiap lainnya. Jadi Tuhan tuh maha sugi. Tuhan kada berhajat lawan kita. Nomor 2. Muftakirun ilaihi kullu ma adahu, berkehendak kepadanya oleh tiap-tiap lainnya. Ini namanya tanazul. Tanazul itu tuh turun. Siapa tuh tanazul? Hamba kita, makhluk. Apa sifat kita? Iftikor. Muftakir. Muftakir itu bersengatan, bahajat banar. Muftakir ta. Nazara, nazara tu memandang. Ni anu kakanakan belajar lugat. Nazara itu memandang, ni minzar. Minzar ini alat melihat, kacamata. Minzar. Nazar itu melihat. Minzar kacamata. Berarti kalau intazara, intazara yantaziru, intizaran. Intizar tu artinya menunggu. Biasanya orang menunggu tu rancak apa? Rancak melihat. Tumat cangang. Belum lalu lagi mutur kulih jar. Nya dasarnya mutur tu kemunya dihadangi lawas. Kada dihadangi lalu ha. Ni teta. Ngapa-ngapa kah munya dihadangi lawas? Kawin kah? Jadi pundukan ai kawin tu jangan dihadangi. Jalani ja, mangaji ja. Ya Allah, salinya tang kawin ha. Nah, dinta. Coba ai berapa tahun lagi kawin jar nah. Nya dasarnya. Jadi intazara itu lil mubalaghah wajan ifta'ala. Artinya intizar tu menunggu, tiring urang menunggu, bersengatan memandang. Tumat cangang. Kena cangang pulang. Dikit-dikit cangang. Itu berarti namanya bersengatan memandang. Kalau kita kada bersengatan memandang, menunggu. Karena menunggu itu pasti rancak. Pasti rancak bang. Tumat cangang kaluar, kena jangang pulang. Mahadangi siapa jar? Tamu jar. Bunyi janji pukul 1, pukul 3 sudah. Kan. Tumat jinguk pulang ka palatar dari datang orang. Jadi karancakan memandang tu intizar namanya. Jadi kalau pakir, pakir itu kan susah. Kalau muftakir, napa ta? Bersengatan susah. Mudahan paham. Jadi sekali lagi mudah-mudahan kita jangan merasa alim, amin. Sekalipun alim, tetap jangan ada rasa. Mudahan kawa membuang. Nya hidup ini belajar sifat 20, nya dasar kita anu membuang sifat ananiyah. Ananiyah itu nisbah daripada ana. Ana itu aku. Si aku itu munnya dinisbahakan menjadi ananiyah. Berarti buang aku. Mudahan ditulungi membuang aku. Timbulakan si dia. Si dia siapa? Allah. Jadi mudah-mudahan jangan rasa pintar, jangan rasa alim, jangan rasa sugih, jangan rasa penyadakah. Han, mudahan kawa membuang. Jadi urang nang membuang sifat ananiyah, sifat aku, insya Allah urang tu jadi hamba. Kada mau sombong. Paham? Salama akunya masih timbul, urang itu kada mau mahamba. Jadi hamba tuh kada mau. Nah, gitu tuh. Jadi wajib banget belajar la ilaha illallah. Maknanya dua, istighna ke Tuhan, iftikar ke mana? Ke kita. Siapa yang sugih? Allah. Siapa yang susah? Kita. Siapa yang alim? Allah. Siapa yang jahil? Kita. Siapa yang sugih? Allah. Siapa yang fakir? Kita. Mudahan kawa menanamakan di hati kita sama itu. Amin ya Allah. Nah, ini namanya makamnya makam parkin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Makam parkin. Jadi sekali lagi, hamba kada mau jadi Tuhan. Jadi kita ini kada patut sumbung. Karena sumbung itu ampun siapa? Ampun Tuhan. Berarti munnya kita sumbung, anu, taambil, tacuntan, tarampuk. Apa bahasa ulun lagi? Dimapa kada sarik Tuhan? Tuhan sarik lah lawan orang sombong, sarik banar. Nah, mengapa Tuhan sarik? Karena sombong itu sifat Tuhan. Jadi kibir, kibir kah? Kibir, kibir itu ujar Tuhan ridai. Azamah itu, kebesaran itu, izari. Jadi ada kibir, ada azamah. Jadi ada ini apa nih, ridho nih apa? Selendang. Kalau izar, tapih. Tapih itu di atas, di bawah. Diulah urang-urang umroh haji memakai kain ihram, sabuting diulah tapih, izar. Sabuting diulah selendang, ridho. Sebenarnya kalau kita belajar, mengapa dua? Ah, itu tajalli sifat kibir Allah, tajalli sifat azamah Allah. Apabila timbul kibirnya Allah, timbul azamahnya Allah, kita napa? Kita nol, la haula wala. Mudahan paham. Urang sugih tulak haji, urang susah pun tulak haji. Ditulakakan si sugih. Si sugih nang manulakakan si susah jangan sombong. Mengapa gerang? Pakaian sama. Sebuting diulah tapih, sebuting diulah selendang. Sama pada kada basalawar dalam. Jakanya tajajak tuh selesai. Kelihatan tiga sarangkai. Hangai lah. Itu buntung ai. Supaya tahu kita. Oleh karena itu, ampun maaf, ampun maaf. Jangan sombong. Jangan merasa besar. Jangan merasa besar hati, jangan sombong. Mengapa garang? Mun ada rasa itu, berarti kita taambil, tacuntan, tarampuk anu ampun Tuhan. Kira-kira ampun urang dicuntan, dirampuk, sarik kada? Sarik. Pundukan parkir kendaraan hilang, manyumpah pundukan, mudahan masuk neraka tujuh turunan. Majurang marasnya. Nang mancuntan kai datunya, anak cucunya masuk neraka jua. Itu kelimpatan maangsul ngarannya. Iya kala, paham dir ulun? Cuma kasasarikan tu lah. Nah, dinta. Ampun maaf lah, kita jangan mancuntan sifat Tuhan. Mencuntan sifat binatang gin Tuhan sarik. Pamalar, tamak, rakus, itu sifat hayawan, sifat binatang. Ternyata ada di diri kita. Sifat binatang tuh nah ada di diri kita. Kada bagus. Sibih lawan binatang aja kada bagus, apalagi marabuti sifat Tuhan. Mudahan paham. Intu. Kita sembahyang, kita kada dibariakan nang kaya jerapah. Tahu jerapah? Jerapah tuh rukuk, tanaik kapala pada burit. Tuh jerapah. Jerapah tuh binatang. Bahkan sembahyang kaya jerapah kada sah. Anu pesawat handak naik, berarti nang raha ini kada sampai ke kapala lintuhut. Dan jangan jua rukuk itu kaya kuda makan kumpai. Terlalu apa? Kaya pesawat turun. Kada bagus. Jadi model apa yo? Kada dibariakan pang. Yang kaya anjing kada dibariakan. Han tuh kaya anjing tuh, tuh kaya jerapah tuh. Sembahyang jangan kaya ayam mematuk beras kada batumakninah. Jadi urang kada batumakninah tuh mirip apa? Ayam. Sujud jangan kaya kodok. Burit tadangkik, kapala naik. Mudil kaya apa ya? Coba pian pahami lah. Minta tak pahami, coba pahami. Pahami. Hanyar marabuti sifat binatang, apalagi marabuti sifat Tuhan lawan jerapah, mana haratnya? Harat Tuhan. Lalu kita maambil sifat Tuhan, sifat sombong, sifat azamah, kibir lawan azamah, sarik Tuhan. Jangan mencopet, jangan merampok. Nah, mudahan paham insyaallah. Nah, kemudian mustagniun an kulli ma siwa, inggan situ sallallahu ala Muhammad. Insyaallah, insyaallah mudahan sehat panjang umur. Insyaallah berarti malam Ahad akan datang kita belajar nafsiyah, salbiyah, ma'ani lawan ma'nawiyah lah. Ampat buting. Nah, insyaallah ulun handak memasukakan anu hakikat tawaf urang bahaji. Kita ni kan Syawal lah, Syawal, Julka'dah, Julhijjah. Mudahan kita dimudahkan tulak umrah. Mudahan kita dimudahkan tulak haji, insyaallah. Alhamdulillah tahun ini sudah dibuka lah. Kitanya nang belum lagi. Sudah dibuka, alhamdulillah. Cuma insyaallah, mengapa kita membahas nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah? Karena buncu Baitullah berapa? Ampat. Jadi insyaallah kita belajar malam Ahad akan datang, kita membahas tawaf umroh, tawaf haji menurut hakikat sifat 20. Mudahan kita kawa maamalakan insyaallah. Gitu. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah behaji. Mudahan anak cucu kita salih salihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khotimah. Al-Fatihah.